mo to. Ala, kisimutang pagbuhok ko. Uy, kasayo ba ninyo ka Valentine's? Guys, wala si Canada girl ani. Sige. La, si Jinky og si Pacquiao. Kay. O, nakita niyo na, ha? Kagwapo yun ni Pacquiao ni Jinky. Uy, la. Grabe. Huwag yung kagamahay, ana. Jinky kay gwapo po si Pacquiao. Wa na, Canada girl. Hilak na lang dira. Patuluan na po ni mo sipon. Maluoy mo. Pusik si Pito pang. Kay grabe. Kagwapo gini na. Wala gyud ka. Canada girl. Ako pa ni mo. Pamburutan mo hasipon. Request. Sabi o. Sige. Banat day. Wala. So. Grabe mo. Suyop gini si Kuano. Si Boy Tapang gini. Asa man kapadulong Boy Tapang? Tugnaw niya napita? Buwan to Canada si Boy Tapang. I-meet niya si Kuan. Si Canada girl.